Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Գիրք Ծննդոց, 20-րդ գլուխ։ Սարա կը մեռնի, Աբրահամ կը գնէ գերեզման մը։ Սարա 127 տարի ապրեցաւ։ Այսքան եղան Սարայի կեանքին տարիները։ Սարա մեռաւ Կարիաթ Արբայի մէջ, որ Քեբրոնն է, Քանանի երկրին մէջ։ Աբրահամ Սարայի համար հեծեծելու եւ լալու եկաւ։ Ապա Աբրահամ իր մեռելին քովէն կանգնեցաւ ու Քետի որդիներուն հետ խօսեցաւ, ըսելով. «Ես պանդուխտ եւ հիւր եմ ձեր մէջ։ Ինծի գերեզմանի համար կալուած մը տուէք ձեր մէջ, որպէս զի իմ առջեւս թաղեմ մեռելս»։ Քետի որդիները Աբրահամի պատասխանեցին. «Իմ տէրս, մտիկ ըրէ մեզի, դու մեր մէջ Աստուծոյ իշխանն ես։ Մեր ամենէն ընտիր գերեզմանի մէջ թաղէ քու մեռելդ։ Քու մեռելդ թաղելու համար մեզմէ ոչ մէկը իր գերեզմանը կը մերժէ քեզի տալ»։ Աբրահամ կանգնեցաւ ու երկրպագեց այդ երկրի ժողովուրդին, Քետի որդիներուն եւ անոնց ըսաւ. «Եթէ համամիտ էք, որ իմ առջեւս թաղեմ մեռելս, մտիկ ըրէք ինծի ու Սահարի որդիին՝ Եփրոնի բարեխօսեցէք ինծի համար, որ իր արտին ծայրը եղող Մաքփելայի քարայրը ինծի տայ։ Զայն լման գինով թող տայ ինծի, իբր գերեզմանի կալուած ձեր մէջ»։ Եփրոն Քետի որդիներու մէջ կը բնակէր։ Քետացի Եփրոն Աբրահամի պատասխանեց Քետի որդիներուն առջեւ, այսինքն՝ իր քաղաքին դռնէ մտնող բոլորին առջեւ. «Ոչ, իմ տէրս, մտիկ ըրէ ինծի, արտը քեզի կու տամ ու հոն եղող քարայրն ալ քեզի կու տամ։ Իմ ժողովուրդիս որդիներուն առջեւ զայն քեզի տուի, թաղէ քու մեռելդ»։ Աբրահամ այդ երկրին ժողովուրդին առջեւ երկրպագեց ու Եփրոնի խօսեցաւ այդ երկրին ժողովուրդին առջեւ եւ ըսաւ. «Բայց եթէ զայն ինծի պիտի տաս, կ'աղերսեմ, մտիկ ըրէ ինծի, ես արտին դրամը տամ, առ ինձմէ, որ մեռելս հոն թաղեմ»։ Եփրոն Աբրահամի պատասխանեց անոր ըսելով. «Իմ տէրս, մտիկ ըրէ ինծի։ Գետինը 400 սիղ արծաթ կ'արժէ։ Իմ ու քո միջեւ ի՞նչ է ատիկա, ուրեմն թաղէ քու մեռելդ»։ Աբրահամ Եփրոնի մտիկ ըրաւ, Աբրահամ արծաթը կշռեց եւ տուաւ Եփրոնի, ինչպէս ան Քետի որդիներուն առջեւ խօսեր էր, այսինքն՝ 400 սիղ արծաթ վաճառականներուն ընթացիկ գինով։ Ու Եփրոնի արտը, որ Մաքփելայի մէջ Մամբրէի առջեւ է, արտը, հոն եղող քարայրը եւ արտին մէջի բոլոր ծառաները, անոր շրջակայ սահմաններուն մէջ, իբր Աբրահամի գոյք հաստատուեցան Քետի որդիներուն առջեւ, անոր քաղաքին դռնէն բոլոր մտնողներուն առջեւ։ Անկէ ետք Աբրահամ իր կինը Սարան թաղեց Մամբրէի դիմաց եղող Մաքփելայի արտին քարայրին մէջ, որ Քեբրոնն է, Քանանի երկրին մէջ։ Արտն ու հոն եղող քարայրը Քետի որդիներէն Աբրահամի իբր գերեզմանի կալուած հաստատուեցան։ Փառք քեզ, Տէր Աստուած մեր։ Ամէն։